But même pas d'être champion d'Afrique. Football, souvent c'est cruel. Aujourd'hui, on voit que voilà, on a perdu ce match sur la chance qu'on avait d'être champion d'Afrique. Ensuite, on a perdu aussi Igamane sur le match, donc on a fini à 10. À partir du moment où on a loupé le penalty, tout a tourné en notre défaveur. On tape la barre. C'était un match équilibré. On savait que ça allait jouer sur des détails. Ils ont des situations en première mi-temps, nous aussi. C'était un peu comme un match de boxe. Je crois qu'on a fini à 50-50 pratiquement en possession, nombre de tirs, des opportunités. On sait qu'une finale, voilà, le peu d'occasions qu'on a, il faut saisir sa chance des deux côtés. Voilà. À la fin, c'est un scénario hitchcockien avec ce penalty à la dernière seconde qui aurait pu nous offrir le titre. C'est malheureux pour le peuple marocain, surtout. Ça fait très mal au cœur parce qu'on n'était jamais, je crois qu'on n'est jamais passé aussi proche d'une Coupe d'Afrique qu'aujourd'hui. Maintenant, voilà, on peut parler des heures. Ce groupe va revenir plus fort, إن شاء الله. Ils connaissent le chemin pour aller en finale. Ça faisait 22 ans qu'on n'y avait pas été, donc peut-être ça nous a un peu joué des tours en termes d'expérience. Mais félicitations au Sénégal. Voilà, à la fin, nous, on a loupé l'opportunité d'une vie pour certains et pour moi. Il faut repartir plus fort, il ne faut pas baisser les bras. On a montré une bonne image du football marocain. On a une génération qui est jeune. Ils vont apprendre et je suis persuadé que voilà, ils vont revenir plus fort et qu'ils vont la ramener, إن شاء الله, dans le futur. Bonjour, bonsoir. وليد ici. عمر شريبي, journaliste marocain. وليد انا كنت من الناس اللي انتقدتك كيف ما بزاف المغاربه انتقدوك من مورا la CAN ديال Côte d'Ivoire وقلنا يمكن وليد يقدر يجيب لنا هاد la CAN. C'était un objectif ماشي غير ديال وليد بوحدو, mais tout un peuple مغربي كان كيتسنى هاد اللحظه اننا غنتوجوا ب la CAN من بعد 50 سنه. ولكن اليوم وليد خذلتونا كاملين ك groupe. اليوم شفنا واحد استهتار كبير في كيفاش ضرب ابراهيم دياز ضربه جزاء. اليوم شفنا اننا كملنا à 10 حيت ايغامان il était déjà blessé. شفنا des changements اللي ما مفهومينش. اليوم وليد l'objectif, c'était de gagner la CAN. فوقاش تقدم استقالتك؟ واش اليوم ولا حتى لغدا في الصباح؟ شكرا. Suivant, c'est pas une question, ça. Oui. D'ailleurs, journaliste marocain de quel journal, là? Parce qu'il y a du journaliste marocain. Il a le droit. De quel journal? ما جاوبتينيش وليد. Vous êtes de quel Il a le droit à la question. ما جاوبتيني، السؤال كان واضح. قولي شنو journal. Please go ahead. قول لي مبروك اللي يجاوبك. السلام. تفضل. السلام عليكم، عادل الرحموني، اذاعه راديو مدينه FM، موقع فلاش بريس. وليد، كان الهدف ديال الشعب المغربي باكمله حكومه وشعبا وكذلك صحفيين على ان المنتخب الوطني اليوم كان ممكن يتوج باللقب ديال كاس افريقيا. اليوم شفنا نفس التشكيله اللي لعبتو ضد الكاميرون وضد نيجيريا، ولكن ما كانتش الفعاليه كما كانت ضد الكاميرون ونيجيريا. واش احترمتوا السنغال بشكل كبير اللي خلات على ان الحلم الافريقي ضاع، كذلك ان ركله جزاء اللي يعني كانت غتنهي كل الامور انها تقذف بذاك الطريقه؟ واش ما كانش شي لاعب اخر ممكن يقذف ركله الجزاء، خاصه ان ابراهيم دياز يعني توج ولو انه كاع سجل هذا الهدف، انه توج يعني كهداف ديال كاس افريقيا؟ شوف، ابراهيم ضرب دابا الجزاء مع يمكن مع الكومور، non، ماشي مع الكومور، مع المالي يمكن كان ماركاها. هو اللي كيضرب، كنتو عارفين حتى نتوما le premier qui tire, le deuxième شكون اللي كيضرب. اليوم voilà, زقلها. Je suis pas dans l'habitude انا de critiquer mes joueurs. زقلها, ça fait partie du football malheureusement, surtout في ديك التوقيت. Après, il reste encore une demi-heure. ماشي نلعبو. Répondre à la question par rapport à Igamane. Igamane, je pense qu'il s'est fait les ligaments croisés, donc ça n'a rien à voir avec la blessure اللي كان عنده. الله يشافيه, peut-être que lui, il a perdu 6 mois, le pauvre. Donc voilà, on va être positif, surtout pour Hamza, c'est écrit, c'est comme ça. Maintenant voilà, un penalty à la dernière minute qui peut t'offrir la Coupe d'Afrique, bien sûr que أنا أي مغربي غيكون مقلق. Mais ça fait partie du foot, ça fait partie de la cruauté aussi de ce sport. Maintenant, voilà, sans parler de Brahim. Brahim كان ماركاها اليوم زقلها, c'est comme la dernière fois Achraf كان زقلها في كاس افريقيا وماركاها مع نيجيريا. En tout cas, sur le plan du jeu, je pense que c'était un match équilibré. بالعكس, on a fait ce qu'on avait à faire, on était bien en place. On a des situations, حتى هوما, je crois qu'en XG, on est meilleur qu'eux. Mais après, voilà, le scénario du match كيفاش تقلب في les prolongations. ما دارش عندنا penalty, une blessure qui nous oblige à finir à 10, donc صعيبه باش تمشي تسجل. C'est le football, il faut avaler le venin, surtout pour les joueurs et pour moi. وحتى الجمهور, voilà, on sait qu'ils sont déçus, on sait كانوا باغينها، حتى حنا الدراري تقاتلوا باش ما نكذبوش, ils ont tout donné jusqu'à la dernière minute, même à 10, ب 10. هاكي هذه الكره, il faut revenir plus fort, il faut accepter la défaite. Et c'est comme ça qu'on va revenir plus fort. Ça faisait 22 ans qu'on n'avait pas fait une finale de Coupe d'Afrique. Et ben, il faudra revenir dès la prochaine compétition, إن شاء الله, pour être plus régulier, avoir plus d'expérience dans cette compétition. Question, please, here. Commiserations, coach, head of the ESPN. Comment était l'état d'esprit de Brazil de faire un Panenka pour un penalty si critique dans une finale comme ça? Écoutez, je pense déjà qu'il y a eu beaucoup de temps avant qu'il tire le penalty, ça a dû le perturber. Après, si on veut revenir aujourd'hui aussi par rapport au match, l'image qu'on a donnée de l'Afrique aujourd'hui, c'est un peu honteux. Quand un entraîneur il demande à ses joueurs de sortir du terrain, voilà, il avait commencé déjà en conférence de presse, tant mieux pour lui. Bon, comme je l'ai dit à la fin, il faut toujours rester classe, dans la défaite comme dans la victoire. Ce qu'a fait Pape ce soir, ça honore pas l'Afrique. C'est pas classe, mais c'est pas grave, il est champion d'Afrique, donc il a le droit de dire ce qu'il veut. On a arrêté le match aux yeux du monde pendant au moins 10 minutes. Ça n'a pas aidé Brahim, c'est pas une excuse de la façon dont il l'a tiré, mais voilà, on va pas revenir en arrière, il l'a tiré de cette manière-là. On va l'assumer, surtout moi en tant que coach, et voilà, on regarde de l'avant. وليد أنا فاطمة الزواحي journaliste.com. وليد، سؤال مباشر، واش ما كتظنش ان السبب الاول في عدم تتويجنا اليوم بالكاس هو بعض الاختيارات الغير جاهزه لخوض الكان، بدليل كملتي الماتش ب 10 لاعب؟ دابا دخلت إيغامان موجود. دابا قلت لكم إيغامان, je pense qu'il a les ligaments croisés, un choc. هادي tu peux pas l'anticiper, c'est pas une blessure musculaire, ça n'a rien à voir d'avoir fini à 10. المكاتيب, ça arrive dans le football. On a fait notre changement pour aller gagner le match. Un de nos meilleurs joueurs s'est blessé au ligament. On espère justement que c'est juste que ce ne soit pas les croisés justement et qu'il pourra rejouer au foot rapidement, surtout pour lui. Après voilà, c'est les risques, quand on est coach, on prend des décisions. ما كتبش لحمزة, ما كتبش الفرقان, même à 10, on a des opportunités, on a tapé la barre, on s'est accroché, même le public, bravo Ali, il n'a pas lâché jusqu'à la dernière minute. هي هادي, les changements après, on les a fait par rapport à ce qu'on a l'habitude de faire. Targhalline a fait une belle rentrée. On a fait rentrer Youssef pour avoir un jeu sur les centres. Akhomach, qui a du talent. Salah Eddin à la fin pour essayer de contrecarrer le système, avoir des joueurs qui puissent centrer côté. C'est mes choix, je les assume. Voilà. Après, à la fin, quand tu perds, tu as toujours peur. C'est comme ça. Hello, Walid. Hello. اولا ندين اعمال الشغب اللي عرفتها المباراه من طرف مشجعين سنغاليين، وهذا الشيء راه بعيد عن كره القدم واللي تسبوا في مجموعه ديال حنا بنينا ملعب من اجمل الملاعب فيه اليوم فيه خسائر. ثانيا السي وليد، انا استحلف بالله، واش كتعرف حجم الالم الذي تسببت فيه هذه النكبه للمغاربه؟ حدايا واحد الزميل عيطات عليهم وكتبكي دابا في الدار، ولادنا كيبكيو السي وليد، كيبكيو بالدموع، كينزلوا بالدموع. علاش؟ لاننا تيقناك السي وليد، تيقناك وتيقنا المنظومه كامله ديال كره القدم وحلمنا بالتتويج وواجهنا الزملاء في مجموعه ديال انا راه كنضم صوتي الزميل اللي قال لك امتى غادي تستقل. راه سؤال مشروع السي وليد، امتى غادي تستقل باش تكفر على هذا الشيء؟ لانه حنا عشنا في الوهم واليوم نكبه كنعيشوها، وشكرا. La valeur de la déception. Est-ce que tu Voilà. اول حاجه، bien sûr احنا عارفين الضغط اللي كان عند الجمهور، واللاعبات هما بكاو في ال vestiaire. انا بحال اللي قلت، je suis très fier de cette équipe اللي داروا في هاد la compétition حتى الدقيقة الاخيره، ما طلقوش، تقاتلوا، كانوا قريب يديوها على un penalty، كانوا يديوها والهضره ديالك كانت تكون مقلوبه. حق في الاخر، بحال اللي قلتي، quand il y a l'échec، il faut l'accepter، il faut l'assumer. Je suis pas quelqu'un qui se cache. Donc aujourd'hui، voilà، on a perdu، c'est la faute du coach et voilà. Thank you, coach. Bonsoir messieurs, Michael Postel, le Kicker Sport Magazine en Allemagne. Bono a arrêté au moins trois ballons qui auraient pu être des buts. Pourriez-vous dire quelque chose sur ses prestations et son rôle dans le vestiaire، s'il vous plaît؟ Moi، Yacine، de toute façon، il mérite même son titre de meilleur gardien. Voilà. Il nous a laissé vivants، surtout en première mi-temps sur l'action de Iliman Ndiaye، où on a eu un peu de relâchement. C'est un grand gardien. Pour gagner des trophées، il faut un grand gardien. Aujourd'hui، on avait un grand gardien. C'est quelqu'un d'extraordinaire dans le groupe، même son discours à la fin du match، positif. C'est une légende pour nous les Marocains en tant que gardien et pour l'Afrique، même pour le monde. Voilà، c'est quelqu'un que j'apprécie beaucoup، dont jamais je vais oublier le travail qu'il a fait avec moi et avec l'équipe. C'est vrai qu'après à 10، voilà، c'était compliqué، mais il nous a tenus dans le match pour pas abandonner. Et voilà، pour moi، ça reste le meilleur gardien de l'histoire et un des meilleurs gardiens du monde. Walid Regragui، coach of Morocco national team. Thank you so much. Thank you. قبل ما تخرجوا، ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube وبارطاجيو هذا الفيديو مع اصحابكم، وما تنسوش ديروا j'aime لموقع إحاطة على شبكات التواصل الاجتماعي.